Please, sir, help unu, sir. So now, sir, sir, help unu, step back, sir. Step back, step back. Step back now. No, unu a go Central, unu. Sir. Sir, help unu, sir. One more chance, sir. We never do it again, sir. Key boy a buss gun now. Jail dem a go. Got three gunman dem. No, sir, no go. We a buss a back now. Come on, you come over here, sir. Come over here, sir. So unu a fire gun now, unu a bawl. Please, sir. Jesus Christ. What we do? No. Yeah. Please, sir. So unu a fire gun and unu a bawl. Please, sir. Sir, that's on the stair. Yes. Cause unu a fire gun. Sir, give a chance, sir. Gonna come like your back. Sir, help! Please, sir, sir, help us, sir. Sir, just help us, sir. Give me a chance, sir. Give me a chance. So unu a fire no more gun? No, no more, no more. What your name? What your name? Marlon Lewis. Marlon Lewis. What your name? Latino. Latino what? Latino Lawrence. So where yuh trying to live? Him live up the road. So, oh, it three a gunman, so unu link up. No, sir. Him and him cousin dem. Mama find it through dem deh do dem homework. Him come down there in the morning. A him carry the gun dem. A him carry the gun? And him talk about gun. You come in the back, yeah, gunman. A lie, sir. We don't know. The gun, we don't call gun, sir. Yeah, yeah, we gonna Central now, go. Three a go Central. Come in, come in. See door up, man. Come in. Come. Come in. So weh gun dem deh? Weh gun dem deh? Tek dem up, mi see dem. Weh yuh see gun dem? Hey, unu tek unu gun dem one one. Tek unu gun dem, mek mi see unu wid dem. No, no, no. Never ever do, we a go dash dem one now. So mek we see dem dash, yuh know. Which part of it dem? Mek sure unu go a church, yuh know, repent, yuh know. Yes, sir. Unu go on, go on. Lock the car door. Lock the car door and go on. Thank you, sir. Thanks. God help you, sir. God help you. Alright.